Sultano ĉu jen vu die vi dio kaj hodiaŭ nokte mi volas rakonti al vi pri io tre freneza kaj malkomforta kio okazas al mi antaŭ kelkaj horoj sed antaŭ ol mi prezentos tiun rakonton mi simple volas diri ke mi havas afton en la buŝo kaj mi ne povas tiel bone paroli ĉar fakte mia lipo iomete doloras min fakte mi simple prezentos ĝin al vi povas diri ŝi tie Do, yes, jen la afto. Nun, la rakonto. Do, mi venis hejmen, mi metis mian sakon sur la plankon, kaj mi iris al la ĉambro. Kaj mi scias, ke mia edzino estus en la lito, ĉar ŝi ĉiam estas en la lito kaj ŝatas legi librojn per la poŝtelefono. Sed kiam mi eniris la ĉambron, io tre malkomforta kaj freneza okazis. Mi eniris la ĉambron, kaj mi vidis mian edzinon, ŝi estis en la lito, kaj la litotuko estas tiel ĉirkaŭ la kolo, kaj en ŝia mano estis stranga ilo. Kaj nun mi volas montri al vi ĉi tiun strangan ilon. Jen ĝi. Kio estas tio? Kaj kompreneble ŝi sidis tie en la lito kaj tenis ĝin tiel, kaj mi diris: Kio la fek estas tio? Kaj ŝi diris kio? Kaj mi diris ĝi estas Gadmeso, kiel vi ne povas vidi tion? Kaj ŝi diris ne, ĝi estas Beligilo, vi simple uzas ĝin, vi ŝmiras kosmetikon sur la pilkojn kaj tiam vi devas meti ĝin sur la vizaĝon tiel kaj vi movas ĝin ĉirkaŭ la vizaĝon kaj iel tio maldigigas vian vizaĝon laŭ ŝi. Ŝi aĉetis ĝin en Japanio kaj kiam mi vidis ŝin tie kun ĝi tiel sur la vizaĝo, mi tuj pensas kiel fek, ĉu mi ne plu estas sufiĉa por ŝi, ĉu ŝi devas aĉeti tiujn ilojn? Do jes, laŭ ŝi ĝi estas Beligilo, sed laŭ mi ĝi estas Gadmeso. Do kion laŭ vi ĝi feke estas, ĉar ŝi diris ke ĉi tiu ilo estas uzata por maldigigi vian vizaĝon, ĉar ĝi kaptas la haŭton inter la pilkojn. Sed mi tute ne kredas tion. Neniel ĝi povas funkcii. Kiel tio povas funkcii? Ne funkcias. Do, mi simple volas prezenti tion al vi, ĉar mi havas tre frenezan momenton, kaj mi pensas ke jes, mi ne scias kion diri. Se vere virinoj en Japanio uzas ĉi tiujn ilojn por maldikigi siajn vizaĝojn, mi simple volas diri al ili: Nu, verŝajne viro kreis tion por vi, ĉu ne? Ĉar li volas, ke vi unue uzu ĉi tiun, kaj poste eble vi pensas: Oh, mi ne devas aĉeti la ilon, mi simple bezonas uzi mian viron. Do jes, mi simple volas prezenti tion. Do, jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi uzos mian gadmeson kontraŭ via vizaĝon. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Adri, Timp, Alexander, Tollefsen, Bonkora, Komencanto, jzknuckles, Ludisto, Margarita, Killpack, Robert, Nielsen, Roberto, Poort, Scias, Scias, kaj Tommy Lindsley. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke mia edzino ne plu devas aĉeti tiom malgrandajn gadmesojn, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.